بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Так, нахьву дӀадоьшур ду, иншааллахӀ, иншааллахӀ. وللخفض ثلاث علامات. Хафд ша касра хилар ду-кх, джарра олу цунах. Цуьнан кхо, касра хилар даим ца хуьлу, но вообще изначально ша касра ду-кх, дукха дерг вайна довзу. То есть цуьнан кхо билгало ю. الكسرة والياء والفتحة. То есть касра ду, юха я ду, фатхьа ду. فأما الكسرة, касательно касры, فتكون علامة للخفض في ثلاثة مواضع. Иза и хафдан, хафд вай ма-аллара хӀун ду элира вай, цуьнан билгало хуьлу иза кхаа меттехь. في الاسم المفرد المنصرف. ТӀаккха единственное число исмангахь и المنصرف боху, мунсариф хьенан, тӀехь олу танвин, в конце танвин йолуш йолу дош дуйла, كتاب, например, دفتر, цунах мунсариф олу цунах. ТӀаккха хӀокхахь, цигахь хуьлу боху. То есть, например, في بيت, касра ду-кх цигахь, танвин иштта ца доьшу, ца доьшу аьлча, хӀокхахь касра ду вайн дезарг. То есть, например, иштта хуьлу боху. وجمع, тӀаккха, وجمع التكسير المنصرف. ХӀокхахь хуьлу боху иза. То есть, كتاب, كتب дуй, جمع التكسير, كتب иштта ду элира вай. То есть, цигахь хуьлу иза, то есть, كتب, например, хуьлу иза. وفي جمع المؤنث السالم. Салим, именно, муьлха ду вай хьалха урокехь дийцира, то есть цуьнан женский род, множественное число салим дерг цигахь хуьлу иза боху. То есть معلمات, например, معلمات. Так, ладно, чекхдели. وأما الياء, я мичахь хуьлу, فتكون علامة للخفض في ثلاثة مواضع. ХӀара иштта хафдан билгало хуьлу кхаа меттехь. في الأسماء الخمسة. То есть пхиъ исмангахь, вай хьалха йийцира, أبوك، فوك، حموك, пхиъ дара кхо цигахь хьахийна. То есть цигахь дуй, хӀара хуьлу боху. То есть أخيك، أبيك, то есть я ду-кх цигахь. وفي التثنية, двойственное число долчохь хуьлу, например, كتابين, то есть я дуй цигахь долу كتابي, то есть иза ду, то есть, например, في كتابين. والجمع, джамъехь хуьлу боху, например, معلمين, например. То есть то же самое, я ду цигахь. وأما الفتحة, фатхьа и мичахь хуьлу, فتكون علامة للخفض في الاسم الذي لا ينصرف. Иза хафдан билгало хуьлу исмангахь, لا ينصرف, то есть غير منصرف боху ду-кх иза. Вай хьалха мунсариф муьлха ду элира вай, танвиниг элира вай, غير منصرف танвин йоцург ду-кх, например, عائشة, например, عائشة, иза غير منصرف ду. Цигахь, например, вай муха дийцира нагахь санна, غير منصرف далахь, например, عائشة дош далахь, نظرت إلى عائشة ала йиш яц кхой, عائشة олу кхой, то есть фатхьа ду-кх цигахь. Ну, хафд ду и ша, то есть как бы наид вечу санна дара иза, ну, цигахь غير منصرف долу дела фатхьа делина цига. То есть رأيت, то есть نظرت إلى عائشة, и ду кхахь дуьйцург, например. وللجزم علامتان. Джазмана шиъ билгало ю, السكون والحذف. Сукун ю, والحذف цхьа буква дӀадаккхар ду. Джазма, например, لم يعلم, то есть иштта цунах ду, джазм ду цунах. فأما السكون, сукун вай дийцча, فيكون علامة للجزم, джазман билгало хуьлу иза, في الفعل المضارع الصحيح الآخر. То есть настоящий хан глаголехь шен конец нийса йолуш, то есть цхьа слабый буква доцуш. Например, لم يعلم вай ма-аллара. لم يعلم, цунна ца хиира. وأما الحذف, тӀаккха цхьа буква дӀадаккхар, فيكون علامة للجزم, и джазман билгало хуьлу иза, في الفعل المضارع المعتل الآخر. Шен конец слабый йолуш йолу настоящий глаголехь хуьлу иза. То есть, например, لم يأب эр ду вай, или جرى бегал, لم يجر хуьлу иза, لم يجر, то есть я дӀадаьккхи кхой. То есть хьазф ю-кх цигахь, то есть дӀадаккхар. وفي الأفعال الخمسة, то есть и афӀалул хамса вай хьалха урокехь йийцира, муьлхуш ю уьш. ХӀокхахь муха, например, تفعلان ду, например, لم تفعلا, то есть хьазф ю-кх, нун дӀадаьккхина. Диснарш иштта, йисина глаголаш дӀадоху вай. التي رفعها بإثبات النون. То есть шен рафӀ долчу хенахь нун утвердить деш, хила хуьлуш деш ду-кх уьш боху. То есть تفعلان، تفعلين, то есть иштта ду уьш. فصل, так, керла пункт боху ду хӀара, المعربات, المعربات. То есть хийцалуш долу дешнаш боху санна ду-кх иза. المعربات قسمان, так, хӀорш шина декъе йоккхуш ю, قسم يعرب بالحركات, то есть хийцалуш йолу вид ю, дакъа ду, بالحركات, хьаьркашца, وقسم يعرب بالحروف, кхин цхьа вид ю хийцалуш именно буквашца. То есть хьаьркашца хийцалуш дерш, букваш хуьйцуш дерш. فالذي يعرب بالحركات أربعة أنواع. ТӀаккха хьаьркашца хийцалуш ерг йиъ вид ю боху. Уьш мила ю? الاسم المفرد. То есть единственное число исм ю-кх. Например, محمد، محمد، محمدا, букваш шаьш доцчохь лаьтташ ду, хьаьркаш хийцалуш. وجمع التكسير. وجمع التكسير боху, то есть жамӀ ду таксир. Например, كتب، كتبا، كتب, то же самое. وجمع المؤنث السالم. Так, хӀара ду женский род, множественное число ю хӀара, уже своя мотт кечам бац, السالم, то есть تلميذات، تلميذات, например. والفعل المضارع, тӀаккха настоящий глагол ю, الذي لم يتصل بآخره شيء, шен тӀехьа хӀума тасаделла доцуш, например, يعلم ду, يعلمون доцуш, то есть и уна тӀетоьхна или يعلمان тӀетоьхна доцуш, просто يعلم, например, хьал يفعل хьалоцу или. То есть иштта ду, именно хьаьркаш хийцало цуьнан. То есть يعلم, тӀаккха ليعلم, то есть фатхьа тӀе ван мега цуьнан, кхечу кепара хийцадар йиш яц цуьнан. Или ليعلم, джазм да, то же самое, букваш хийцалуш дац. وكلها ترفع بالضمة. Уьш дерриге доммаца рафӀ деш ду шайна, дерриге. وتنصب بالفتحة. Фатхьаца насб деш ду. وتخفض بالكسرة. Касраца хафд деш ду царна. وتجزم بالسكون. Сукунца джазм деш ду царна массарна. وخرج عن ذلك ثلاثة أشياء. Кхо хӀума царна юкъара арадаьлла. جمع المؤنث السالم. То есть исключение церах, то есть множественное число, женский род салим дерг, ينصب بالكسرة. То есть цуьнан насб до касраца, то есть رأيت تلميذة ала йиш яц вай, تلميذات олу вай. И боху ду, والاسم الذي لا ينصرف يخفض بالفتحة. ТӀаккха غير منصرف долуш долу исма, иза цунна, например, хафд деш ду фатхьаца боху. То есть رأيت عائشة, например. يخفض до кху من عائشة, то есть ذهبت من عائشة, то есть или نظرت إلى عائشة вай ма-аллара, то есть и до кху дуьйцург. والفعل المضارع المعتل الآخر, тӀаккха настоящий хан глагол шен тӀехьа конец слабый йолуш, يجزم بحذف آخره, то есть цуьнан джазм до шен тӀехьа долуш долу буква дӀа а даьккхина, вай ма-аллара, لم يجر, например, я дӀадаьккхина вай, جرى يجري. ХӀокху тойтар ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.